Nyan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara lôn. Alhamdulillah, ka meurumpok lom uroe nyoe bak podcast fanpage Serambi Indonesia. Kali nyoe tanyoe berbahasa Aceh, ya. Nyang ban cerita. Jadi, lôn tuan nyoe ka bersama Bang Him Morning. Nyang ban. Salah sidroe aktor atau komedian di Aceh yang terkenal lewat filem, serial komedi Empang Breuh. Peue haba, Bang Him? Haba göt, Bang. Alhamdulillah. Jadi kacamata nyoe lé, syedara lôn, kacamata luar biasa, Bang Him. Kacamata nyoe peue lé? Memang keuneubah atau kiban? Nyoe memang galak droe lôn, Bang, hobi, ya. Hobi, ya. Ha. Ya, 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 ya. Jadi, Bang Him, peue kegiatan jinoe? Aku lawét nyoe, inoe meutukang, Bang. Meutukang, eh? Pakon meutukang? Inoe kaset tu aku nak hana lagut lé. Kaset hana lagut lé, ya. Jadi, nyang keu nyan, nyoe sisi dari sidroe Bang Him, syedara lôn. Selain gobnyan sebagai komedian atau aktor, kan? Jadi siuroe-uroe gobnyan juga bekerja sebagai tukang. Tukang. Mutoh lah, ha? Mutoh. Mutoh. Berarti nyoe peugöt rumoh droe kebetulan. Rumoh gob. Rumoh gob. Oh, benar. Jadi siuroe-uroe berarti lam tiep uroe na buet sabe, Bang? Na buet bacut-bacut. Na buet bacut-bacut, ha? Nyoe main filem? Main filem, main filem tu. Oh, meunan, meunan. Ya, ya, ya. Jadi, syedara lôn, enteuk jeuet tanyong-tanyong bak Bang Him langsung, kan? Pakiban gobnyan, nyan na nyang ka tamong, Agam Utara, that raya mata kaca. Mata kaca. Aci neusapa lé Bang Him, ngon lagu droeneuh bacut nang keu syedara lôn, kan? Ham jih meunyoe kacamata nyoe meunoe, Bang, jih. Meunyoe tanyoe meutukang, meunyoe tapéh-péh labang jih, hai po lah. Hai po labang lah mata. Jadi kacamata nyoe selain geupakèk untuk main filem, rupa jih Bang Him juga geupakèk untuk meutukang. Alasan bèk ipo labang, ya kan? Jadi syedara lôn, uroe nyoe tanyoe tacok tema tentang filem Empang Breuh dan riwayat mungkini. Ya, ban. Saban-saban na teupeue seluruh Aceh, meusigom Aceh, bahkan u luwa Aceh, filem Empang Breuh adalah salah saboh filem komedi di Aceh yang cukup terkenal. Ya, yang cukup terkenal. 2000 padub phon, Bang? Nyoe hana salah lôn, 2004, lheueh tsunami. Lheueh tsunami, 2004. Nyan seri phon, eh? Seri phon. Bang Him dari seri phon sampai seri keupadub blah je lah? Lôn tamong phon seri kedua, Bang. Seri kedua. Oh, seri phon hana Bang Him? Udah hana. Ah, seri kedua tamong Bang Him. Nyan judul peue? Empang Breuh cit. Empang Breuh cit, ah. Kan maksud jih kan na judul biasa, Preman Kaca Minyeuk Ôk. Ha, nyoe Empang Breuh. Empang Breuh, ah. Pakiban Bang Him, ci cerita bacut, pakiban kemudian Bang Him tamong lam filem nyan, Bang? Bak duek-duek na dipakat di Bang Din. Pakat Bang Din, eh? Bang Din Gramik. Ah, ya, syedara lôn juga filem Empang Breuh geuproduseri oleh Bang Din Keramik. Bang Din Keramik. Bang Din Keramik dan sutradara almarhum Ayah Du. Ayah Du. Jadi, bèk salah lôn, Bang Him 2 thôn ka likot lah. 2 thôn ka likot, Ayah Du habéh umu, tinggai tanyoe mandum. Dan karya seni gobnyan, ya, tinggai rot filem Empang Breuh. Bahkan jinoe jeuet tanonton mantong sampai bak YouTube mantong na jinoe. Mantong na. Bahkan kaset-kaset, termasuk lôn koleksi awai Bang Him. Ah, ban. Jadi, bak duek-duek awai memang geutawarkan atau kiban Bang Him, sien cerita bacut? Geupeugah na bak duek-duek. Ah, peue dah main filem. Jeuet cit wai lôn. Ah. Ka keuh beudôh pakat jak nan. Pakat jak langsung geujok peran atau kiban? Langsung geujok peran ju. Ha. Kan maksud jih geujok peran nyoe droe Bang Him nyoe lagèe nyoe. Na geupeugah nyan, ha. Ah, lagèe nyang peugah ju peue, anjeuk bubuet ju peugah. Pakon kemudian Bang Him maksud jih meurumpok karakter lagèe nyan? Peue siuroe-uroe memang Bang Him lagèe nyan lucu maksud jih ngon bajèe rada, bajèe keumeja. Luweue raya. Nyan deh keu nyoe masalah haji nyoe takalon jameun, nyoe filem-filem jameun Arafiq, Bang. Lagèe nyan dah pakai haji. Lagèe Arafiq, ha. Ah, jadi lheueh bak seri phon, seri kedua sampai seri selanjut jih, na mandum Bang Him? Nyan na mandum, man. Ya, ya, ya. Jadi kemudian syedara lôn, bak seri keupadub, seperti tanyoe teupeue bahwa di 2000 Serambi awai pernah mengulas tentang filem Eumpang Breuh, sehingga peue kheun pecah kongsi atau kiban, Bang Him? Nah, na doh, Bang. Na doh. Tapi na hana lé Bang Joni ya. Hana lé Bang Joni, kemudian hana lé almarhum Mando. Sana tetap na. Tetap na lôn. Tetap na. Lôn mandua belah pihak na. Hana tanyoe aman, eh? Aman. Aman, eh? Hana leupeh-leupeh. Ya, ya, ya. Jadi Bang Him kan jeuet tapeugah nyoe kan artis nyoe. Droeneuh kan artis Aceh. Artis komedi Aceh lah. Jadi kiban perasaan droeneuh? Meunyoe perasaan hana teu'oh peugah, Bang. Hana teu'oh peugah kiban? Hana teu'oh peugah nyoe perasaan. Na merasa droeneuh artis? Hana. Hana. Biasa mantong. Maksud jih hana uma lôn ka meu'en filem, hana, biasa mantong, eh? Biasa mantong. Jadi meuseu lagèe adegan-adegan droeneuh meu'en filem nyan na geujok geusutradarai oleh Yah Do jameun, maksud jih nyoe droeneuh Bang Him lagèe nyoe na? Ladôm na cit, ladôm hana. Jadi memang ladôm langsung-langsung, ladôm beugöt naskah, adegan. Nyoe lagèe nyoe peugah. Jadi dari droeneuh langsung kadang-kadang atau dari gét nyan lagèe nyan? Meunan-meunan. Meunyoe keusan Bang Him bak meu'en filem Eumpang Breuh nyoe sampai ka seri nyoe, peue paling teuingat, mungkin na paling berkesan, peue kira-kira? Meunyoe Eumpang Breuh? Meunyoe Eumpang Breuh tu nyang paling galak, Bang, lhèe. Eumpang Breuh lhèe? Eumpang Breuh lhèe. Pakon alasannya? Nyan luar biasa, Bang. Lagot jih. 2000 padum ah? Meunyoe 2000 nyan hana teuingat lé. Teuingat lé. 2000 padum nyan hana teuingat lé. Jadi respon masyarakat watèe nyan pih, maksud jih gèt ah. Nyang lheueh nyan laén-laén hana berkesan. Lagèe biasa meunan. Lagèe biasa. Meunyoe Eumpang Breuh lhèe cit ha takheun ju nyan, seluruh takheun ju ithèe kamoe mandum bak Eumpang Breuh lhèe ya. Eumpang Breuh lhèe. Ha. Ya. Lhèe peuet hana nyan teungoh heboh that. Watèe nyan. Padum ploh ribèe kopi na? 20 hajar ya. Bèk salah nyan 2007, 2008. Ya. Jadi bèk lé Bang Him, droeneuh seubeutôi jih nan soe nyang asli? Nan lôn asli Yuswandi. Nyan syedara lôn. Nan Bang Him asli Yuswandi. Pakon bisa geuhôi Him Morning? Nyan hana teu'oh, Bang. Nyan menurut ayah lagèe morning. Ayah Du, Bang. Oh, berarti pemberian Him Morning dari Ayah Du. Ayah Du. Pakon geuboh Him Morning? Bak pada antara adegan untuk adegan ku kheun morning, morning na. Morning, morning kan bahasa Inggris tu. Ko. Boh tukheun teuk nyan, ka keuh imat teuk nan Bang Him Morning, pas gara-gara aneuk Bang Joni nyang ubeuet nan. Oh, si Dek Nong. Dek Nong, Dek Nong. Pas ditanyong di Teungku Haji. Tu na lewat kono neuk. Boh tukheun nyan Dek Nong neuk ubeuet di poloh. Bang Him Morning Teungku Haji. Lam filem ah? Lam filem. Oh, berarti gobnyan gohlom na nan, oh, dia? Gohlom na nan Bang Him na. Ihôi kheun lé Dek Nong. Bang Him Morning Teungku Haji. Makanya imat teuk nan nan. Him Morning. Jadi imat sampai meunyoe siuroe-uroe ihôi lé ureueng toh? Bang Him cit. Bang Him cit. Meunyoe sinyak padum boh Bang Him? Lôn dua boh. Dua boh. Inong saboh? Inong dua. Kan? Inong saboh? Inong, inong saboh? Oh, na rencana tamah? Hana, hana, hana tamah, tamah. Jadi, syedara lôn, Bang Him kan, nan geuh Yuswandi. Jadi cerita nan gobnyan geuboh lé Yah Do, Bang Him. Na Dek Nong aneuk Bang Joni. Nyan ban, ihôi lah Him Morning, maka jih jeuet keu Him Morning. Nyoe na nyang tamong, peue nyan Bang Him. Ka keunong corona peue? Ya, ban nyang pertanyaan nyan. Aci jaweueb lé, kiban, ci neusapa lé syedara lôn na. Ci neumelagu, lagèe droeneuh meulagu sigoe bak-bak filem. Meunyoe lagu ka na peugah ulang bang. Ka lagèe-lagèe nyang ka na takalon neukheun nah. Meunyoe lagu nyang ka na, hampah lé ka barang kai-kai deungoe gob. Kan hana peue untuk syedara lôn kadang. Ya. Awak nyoe kon awak tu lagu-lagu pendek lagi kan. Lagu-lagu pendek ya. Jadi tubit aju ah. Itibit jih barang-barang meunan ka tadi ka itibit. Tok-tok that lagoe, peue jipeugét utôh Bang Him, peue teungoh peugét rumoh barô. Ha, ci jaweueb lé. Meunyoe rumoh, rumoh barô, rumoh gob. Rumoh gob. Ha, meunyoe inoe siat, ka tanyoe peugét rumoh tanyoe. Ya, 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 ya. Ha, jangka 10 jeuem nyan rumoh tanyoe. Ya. Jadi, syedara lôn, Bang Him lagèe lôn peugah meunoe, selain geumeuktor, geumeu'en filem komedi juga, siuroe-uroe bekerja sebagai utôh. Ha, alat ateueh. Ha, alat ateueh, ha? Ha, bagi alat ateueh nyan. Oh, meunan, kuda-kuda, seng, nyan droeneuh. Nyoe kamoe. Biasa keureuja ngon gob atau keureuja keudroe, Bang Him? Han, tu lôn kupeugah-peugah mantong. Oh, peugah-peugah mandor berarti, ya? Ha. Ya, ya, ya. Bang Him, saleuem lôn dari Subulussalam. Ha, na nyang dari Subulussalam. Nyoe na syedara-syedara cit biasa dari Malaysia, penggemar Empang Breuh, tapreh kadang ateueh tamong, kan? Nah, Bang Him, jadi kan, seri terakhir bèk salah lôn Empang Breuh nyan, peue dah judul? Ha? Ha, teutap Empang Breuh, Bang. Kan jih na judul jih biasa, kan? Teutap Empang Breuh jih, Preman Gampông teutap. Preman Gampông, ha? Seri keupadub, kan? 14? 13. 13, ha? Jadi, nyoe kan ka trép hana nyoe. Ha, ka trép hana. Kira-kira peue na masalah lé itu? Meunyoe masalah nyoe, hana masalah sapeue. Nyoe lé peugöt hana lé. Peugöt hana lé? Hana lé. Pakon? Ayah adu hana lé, mandu pih ka meuninggai. Berarti ka na saboh kesepakatan bahwa memang hana peugöt lé, atau gimana? Memang hana peugöt lé, ya. Berarti Empang Breuh stop? Ka stop. Sampai seri ke-13? 13. Oh, meunan. Man meuseu na permintaan nyoe masyarakat yue peugöt lom, gimana? Angkeuh hana, kon Empang Breuh lé ka meunan. Oh. Ka umpang dupông. Umpang dupông. Jadi, alasan hana peugöt lé karena hana lé almarhum, hana lé Yah Do. Ha. Kemudian Mando juga hana lé. Ha, hana leungkap istilah jih, hana kon Empang Breuh lé, ya. Tapi kan bak seri terakhir, Bang Him lôn kalon, Bang Joni ka geumeu'en ngon Apa Lahu, kalau tak salah lôn. Apa Lahu? Apa Lahu, Empang Breuh. Maksud jih nyan hana, tetap hana lanjutkan lé? Beureuguek nyan Bang Joni nyan. Oh, nyan kon Empang Breuh? Kon Empang Breuh. Oh, meunan. Empang Breuh, Empang Breuh cit ma peumain jih. Ha, nyan ka judul ka laén, kon judul Empang Breuh. Kon judul Empang Breuh, ha? Ha. Empang Breuh judul rayeuk, dalam kurong, Kacang Minyeuk Uk. Halo Bang Him, saleuem dari kamoe di Geudong Pisang. Geudong Pasé. Geudong Pisang geupeugah bang. Wah, ayu that bang. Nah, nah, yang dari Malaysia, dari Malaysia juga nonton. Oh, Geudong Pisang, Geudong Pisang Malaysia. Meunyoe Bang Him keudroe, meunoe neupeugah kan Empang Breuh hana lé, ya. Meunyoe droeneuh keudroe selaku aktor yang sangat identik dalam filem Empang Breuh, hawa neulanjutkan lom peue hana lé filem nyan? Lôn meunyoe na jeuet, hana pih jeuet cit. Nyoe hana pih jeuet cit, na pih jeuet. Oh, meunan. Ha, lôn tu siap untuk main. Siap untuk main. Ha, meunyoe hana pih jeuet cit. Alasan, maksud jih, pakon kemudian tiba-tiba lagèe nyan pendapat droeneuh? Kan maksud jih, nyoe tanyoe memang mantong aktif ya, talanjut laju. Sabab kaset bang hana lagot di, lôn hana galak lé. Oh, hana lagot lé kaset. Meunyoe awai, meubura lagot kaset? Meubura lagot kaset. Nyoe inoe ka main ka YouTube ka. Kan bak YouTube jeuet cit Bang Him? Meunyoe bak YouTube, han takheun ju, han ék tatarék bang. Han ék tatarék. Modal habéh 100. Lagu, watèe nonton hana teuga, hana teuga. Han ék tatarék. Jadi permasalahan jih syedara lôn, nyang keuphon memang Empang Breuh hana lé karena memang na padub droe tokoh-tokoh utama, termasuk sutradara, ka habéh umu, Yah Do, kemudian Mando juga, almarhum. Almarhum, sehingga ureueng nyoe sepakat untuk stop Empang Breuh.